Ini sih, racun dateng. Alah, tapi gitu aja marah, Bebe. Bling. Udah, potret melulu, ntar muka saya tipis. Sekali lagi deh, Pak ya. Satu aja ya. Lu beli cat mendem di mana sih? Lama banget. Apa sih ngomel aja orang atuh haus. Apaan itu? Iya, mambo. Sini bagi gua. Kan gua kotor. Ah, lu ngomel tapi mau lu. Oh. Sayang ah. Bismillah. Oke, senyum. Bagus, good. Ya, Dul, deketan lagi sama bapak. Oke, saya ambil dari bawah ya sekarang ya. Nunduk dikit, nunduk dikit. Oke, ibu senyum. Sekarang ibu, berdiri bentar ya. Dulu sekarang di tengah. Oke. Ya, deket. Senyum ya. Kepalanya gini lagi. Dikit aja. Oke. Hans, minggir dong, kelihatan. Ya. Senyum. Good. Bagus. Tawa lagi tuh, tawa. Ya. Kepala, kepalanya. Nah. Bagus. Aduh. Foto-fotonan terus. Ngomong lo nggak boleh lihat orang senang. Lu. Lu kan anakmu. Mbak. Ya. Kok sekali-sekali burung saya difoto. Burung yang mana? Jangan, Fokus burung lagi, ibu nih. Ntar. Lihat nih, hitam. Saya itu malah ikut seneng loh. Nggak percuma, babi setiap hari marah-marah terus, plus ngomel gitu. Tapi kan ada hasilnya. Si Dul sekarang kan sudah jadi insinyur ya, Dul? Iya, Mas. Saben nih. Aduh, B, kalau potretnya kepingin bagus lagi, bagaimana kalau pakai batik saya? Terus gitu ngeksen begini. Agak, ntar lu impasin namanya duit sewaan lagi. Abang ngomong mulu, kan lagi dipotret nih. Biarin, ini sih, racun dateng. Alah, tapi gitu aja marah, Bebe. Bling. Udah, potret melulu, ntar muka saya tipis. Sekali lagi deh, Pak ya. Satu aja ya. Iya deh, sekali lagi deh. Ah. Nih, terakhir nih, tolong bikin yang bagus banget. Ketawa, yang lebar. Iya, cakep. Saya ganti baju dulu ya. Bentar. Yaudah. Udah lama ya. Yuk. Isan, buat apa lagi sih? Buat kenangannya si Dul. Kan waktu dia di wisuda kan aku nggak sempet foto. Kamu jangan macam-macam lagi deh, Sar. Siapa yang mau macam-macam? Makasih ya. Untuk apa? Ya, untuk waktu kamu, untuk potret kamu. Mau kemana? Beli rokok di Bogor. Terus apa rencana kamu, Jul? Ya, belum tahu. Tuh, selalu jawabannya gitu. Belum tahu, nggak tahu. Gimana sih? Ya, habis gimana? Apa yang ngambil program master? Kayaknya belum mungkin deh. Terus mau kerja di mana kamu? Belum tahu. Tuh kan, belum tahu lagi. Gimana sih? Yang optimis dong. Bikin planning. Planning apaan sih? Mana ya tahu Nggak bisa diwujudkan buat Pening kali bang. Wah, pening dong puyeng. Planning, penang sepede kali. Ih, ngaco aja. Nggak sekolah sih lu. Iya, kayak abang sekolah aja. Bukan sekolah segala. Gua kalau gua sekolah, gua dapet bintang film. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang lagi pengacara. Emang, kenalin nih dengan saya. Selamat ya Bang Dul. Maaf harus bisa datang sekarang. Belum lah. Silakan apa ini Bang Dul? Ya ampun, si Munaro kayak orang kagak sekolah aja. Ini gacuannya si Dul. Mantra, Ya bang. lo kagak narik lo. Ya ampun abang dah. Sekali-sekali perek ngapa sih? Pere lagu lo kayak anak sekolahan. Lo kan sekolah di bawah pohon bambu. Emang rebung? Nih yang patut seperti dia, anak sekolahan, Sidul. Ini siapa nih? Munaro bang. Mau naruh apa lo? Ya, mau naruh apa? Mau naruh anaknya Bang Daim. Oh, mau naruh anaknya Daim. Ini ada Bambang Pentol Udah gede lah. Komplek Angkasa Pura. Biar dikasih makan. Kalau kagak mah ya kuntet. Nyaut aja lo, gua swing. Atun mana? Tadi ketemu saya di rumah Jenap. Ngajak mari bareng apa? Si Mas Lia jogetnya sampai habis-habisan ya Bang ya. Wah, ngapain dia kemari? Lah maunya Jenap begitu. Masa saya kagak kasih? Rusak dah. Rusak bang. Apa yang rusak? Ember empok lo. Mau kemana nih? Ya, betulan ember rusak. Kayak kagak omongan lain. Segala ember rusak diomongin di sini. Hei om. Dari mana? Jalan-jalan jadi anak kampung. Anak kampung dicari. Ada anak company. Mau? Ah, abang kalau ngomong sembarangan aja. Lagian nyari anak kampung. Kayak nyari ayam kampung aja. Adik pacarnya Mandra ya? Iya ini teman saya. Jangan macam-macam dah. Sar, pulang nih Sar, udah sore yuk. Ya, saya belum dipotong sama demenan saya. Apaan sih, Bang? Film udah habis nih, lain kali aja ya. Maaf deh Bang. Ibu sama bapak mana dulu? Bentar ya. Kok buru-buru aja, Non? Mau nyuci film dulu. Lah, emangnya kotor pakai dicuci? Emangnya udah mau pulang, Neng? Nggak makan dulu. Aduh, makasih deh Bu. Lain kali aja ya, udah sore. Makasih ya, Nan. Iya. Be, pulang dulu, Be. Kan, cium tangan, mau kualat lo. Jangan lupa kirim salam ya papi lo. Kapan-kapan kita makan dua lagi yuk. Boleh. Ajak Mandra Matun ya. Ya. Duh, jalan dulu, Duh. Thanks ya. Bangun! Lihat nih siapa yang datang. Selamat ya Bang. Makasih ya. Waduh, untung dia keburu pulang. Kalau nggak rusak deh. Ini abang ada apaan sih dari tadi ngomongnya rusak-rusak mulu? Apa? Mana gue tahu. Makanya kalau lu mau tahu lu kudu sekolah. Ini lagi ngapain? Pencet-pencet hidung. Enggak napa-napa. Lagian abang usil banget. Yang dipegang hidungnya sendiri, kecuali yang dipegang hidung abang. Coba kalau berani, lu bisa pegang hidung gue, noceng gue kasih. Udah deh bang, ribut melulu. Malu tuh masih Janap. Sini, Neng, masuk. Ayo. Nah, lu sehat, Nap? Alhamdulillah, Cing. Sehat. Syukur deh kalau begitu. Duduk deh dulu ya. Cing masih ngerepot di dapur, berantakan. Tun, timbain air, Ki. Nanya orang mau datang disuruh nimba. Habis siapa lagi yang mau disuruh? Duduk deh, Nap. Ya, mulain lagi ada penyakitnya. Kayak film India main lihat-lihatan. Selang duduk. Buju buneng, omongan lu sampai kayak opas kelurahan aja. Ayo masuk. Atun, kenapa si Jenap lu bawa ke sini? Siapa yang bawa Jenap kemari sih, Be? Orang dia mau nyalamin Bang Dul juga. Atun salahin. Kenapa sih, Bang? Kenapa? Untung aja si Non keburu pulang. Kalau nggak kan jadi berabe. Emangnya berabe kenapa, Bang? Lo kayak nggak tahu perempuan aja. Kalau sampai amprokan, bisa runyam. Runyam? Runyam kenapa? Ah, lo sih kebanyakan kagak ngertinya. Emang bener kagak tahu. Mana tahu. Dodol yang lo tahu. Ah. Mang apa sih, Be? Udah, nimba aja lo. Nimbrung aja kayak garam. Kang, Pok, saya pulang dulu ya. Saya mau nganterin Munaroh tuh. Iya, habis nganter gacuan lo balik lagi sini. Ya, narik, mumpung masih pagi. Lah, abang kagak noin banget ya. Kagak boleh aja orang istirahat. Kan saya mau ngelancong. Lancong, aku lu kayak turis aja. Ayo pulang dulu ya. Iya. Salamnya buat nyak lo. Iya. Tun, lu nimbak melulu. Lama-lama bisa jadi gatel-gatel lu. Lo tuh Hanuman. Lah, Dul, diem aja. Ngomong lalu berdua. Udah, gue pulang dulu. Ya bang, ayo pulang dulu ya. Nap, mau barengan, Nap? Ah, gangguin orang aja. Biarin. Ya. Yuk, gue pulang dulu. Assalamualaikum. Salam. Kenapa nggak nerusin kuliah? Mau istirahat dulu, Bang. Ya, anak TK aja pakai istirahat. Assalamualaikum. Salam. Bang Daus. Aduh, selamat, Dul. Udah insinyur sekarang ya. Alhamdulillah, Bang. Gimana, Bang? Selamat ya, Dul. Sekolahnya gimana? Ya, Dul, sekolah dia lagi yang lu tanya. Saban sari di ujung gang melulu. Babe ada? Ada di belakang, Bang. Sebentar ya. Ini Zainab ya? Iya, Bang. Udah gede lu sekarang. Mita, ngapain lo? Aduh, selamat ya. Kami dengar si Dul udah sarjana sekarang. Oh iya dong. Udah jadi tukang insinyur. Nah. Memang di kampung kita juga udah pada ngomongin semua tuh. Apa aja bilang? Bang Sebeni bahagia banget sekarang ya. Dulu udah sarjana, mana satu-satunya lagi di kampung kita. Wah, jelas dong. Ah, anak siapa dulu? Sabeni. Ayo, duduk. Aduh, kemana aja ente baru nongol? Be, Hah? Be. Hah? Aneh antar Jenap pulang dulu. Oh iya, kirim salam minyak lo ya. Pamit mancing lo. Bang Daus. Yuk. Lu gimana sekolahan lu? Nganggur aja, Be, kita, Be. Nganggur aja. Lu gimana? Udah pensiun. Hah? Udah pensiun. Pensiun? Yang diukur nggak ada lagi. Enak dong udah pensiun. Ah, ngayun-ngayun. Enak kagak enak. Ngayun-ngayun kantong menyan. Lagi ngelamunin apaan tuh? Banyak. Nggak tahu deh. Pasti lagi mikirin si Sarah sama si Jenap. Habis mikirin apaan? Wah, ngobrolin apaan? Oh, si Dul lagi bingung. Bingung apaan, Dul? Kagak, Beh. Bingung mau milih yang mana. Yang mana apa lagi nih? Entu tuh, mau milih si Jenap, apa mau milih si Sarah? Ah, kalau gitu sih nggak usah dipikirin banget. Si Dul kan tukang insinyur. Kalau perlu kawinin dua-duanya. Enak aja abang kalau ngomong. Dia kan lelaki. Tapi kalau nggak mau, Dul, lu mesti sholat istikharah. Udah deh, Dul. Jangan didengerin babe lu. Nggak mikirin jodohnya. Abis apa dong yang lu pikirin? Lagi mikirin kerjaan. Lu bagaimana sih, Dul? Lu kan tukang insinyur. Lu bilang kalau udah kelar sekolahan, gampang cari kerjaan. Atas nggak, Bang? Apaan baju wasiat lu pakai? Oh, timbang nyobain doang, Be. Copotin, buka. Wah, pakai daster udah gak pantas, pakai baju itu lagi. Kayak celepuk. Babe, timbang baju begini aja Bang Dul soalnya lama bener. Atun juga bisa bikin diri. Gue bilang copot-copot. Ntar si Dul jauh rezeki lo. Pribase kate Betawi, ade senang tentu ade sedih, seperti roda pedati. Nasib orang berputar berganti. Lole lali lalolila, nuni nanung nini nini nini. Tidak didu, tidak, tidak. Du, tidak, du, tidak. Woi, cewek yang kemarin itu siapa? Pacar saya. Cakep kan? Lah, itu baru perempuan. Wah, kayak sembodro. Jalannya itu, wah, merati klewas-klewas loh. Si Mas ngomong apaan sih? Lah, ya itu. Pacarnya Mas Mandra itu loh. Cocok sama saya kan? Itu baru pasangan yang up to date loh. Perempuannya kayak sembodro, lakinya kayak Buris Rowo loh. Buris Rowo? Serem. Rambutnya kayak metal ya? Enggak, Mas. Buris Rowo tuh orangnya cakep, ganteng loh. Tinggi, gede, udah pokoknya kalau kamu jadi Buris Rowo cocok. Cocok itu, Mas. Nah, begitu dong. Si Dul modalnya ganteng. Nih gue nih kalau mau tahu, Buris Rowo. Dul, Buris Rowo. Terima kasih Mas, Mas, terima kasih. Terima kasih. Hei, Buris Rowo. Ha. Bang Titong, Bang Titong. Blang, blang. Buris Rowo, Buris Rowo. Hei, Buris Rowo nih. Mandra, jangan lupa periksa remnya tuh. Iya. Nggak narik, Bang. Kan katanya adek lo yang mau jadi supir. Iye, saya kan cuma nanya aja. Lo mau kemana, Dol? Mau jalan sebentar, sekalian mau beli buku. Buku apa lagi? Kan sekolah lo udah hatam. Buku buat ngelamar kerja. Jalan dulu lah. Assalamualaikum. Salam. Bang, ikut, Bang. Diapain, Bang? Ini kemarin nyenggol becak. Mau kemana lo? Sekolah lagi? Ayo jalan deh.